Үтүө күнүнэн убаастабыллаах күөх экранынан көрөр биир дойдулаахтарбыт бүгүн Ой Бэс телестудия сэргэх кэпсэтии биэриитэ Арчы дьиэтиттэн көрдөрөр. Ол курдук, улууспутугар биллэриллибит бигэ туруктаах дьиэ кэргэн сылыгар анаан нэһилиэкпитигэр ыытылла турар дьиэ кэргэн декадатыгар биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар нэһилиэкпит ытык ыаллара Необутовтар дьиэ кэргэн Клара Иннокентьевна уонна Анатолий Егорович. Дьэ кинилэр бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар, олохторун историяларын, дьиэ кэргэн дьиэ кэргэннэрэ хайдах төрүттэммитин, оҕолорун, сиэттэрин туһунан бүгүн кэпсээн ааһыахтара. Дьол курдук күндү ыалдьыттарым, кэпсэтиибитин саҕалыахайын. Анатолий Егорович, дьэн хантан төрүттээххиний? Хантан силистээх, мутуктаах киһи буолаҕыный? Оттон ми кэпсээтэххэ, отут төрүттээһиттэн төрүттээхпин мин. Төрүттээһин диэн холкуос ыстаараһыттар тэрийбиттэр. Онно чилиэнинэн олорбуттара ийэлээх аҕам. Пиэрмэ үлэлээн оҕонньор Онно эмээххин ытан дайааркалаан туохха үгэни ынахсарга онто туох оччолорго барыта илииннэн ба туох үүт сүүрдэллэр этэ ийэм ийэм ону өйдүүбүн мин аҕам буоллаҕына дьаама этэ Оттон дьэ оҕолор сайдан баран истээн аайы атыттар кэлэн испиттэрэ. Оннук. Ата Павловскайга хаһан кэлбиккитий? Павловскайга. Ньөрүктээйиттэр, ээ ньөрүктээйилэр мороҕо тэрилиннэхтэрэ дии. Кириллин Баһылай Иванович Ньөрүктээйилэри саҥа олоххо гостэрийэн онно үлэлээн онно холкуоска үлэлээбиттэрэ ийэлээх аҕам убайым эмиэ Николай Егорович кэнники киномеханик буолбута манна оҕолору киинэ үөрэтэр иҥниир этэ дьону кэпсиэхтэрэ ону лахсыйа барбаппын Николай Егорович киинэҕэ үлэлээн пенсияҕа тахсыбыта балта Варвара Егоровна эмиэ киинэ үлэлээбитэ соннук Ата оҕо һааскын хайдах аныыгын? Өйдүүгүн да оҕо һааскын? Оҕо һааспын Төрүттээһини. Төрүттээһини төрүттээһин холгуос Аллаахха тэриллибитэ. Аллаах диэн улахан дэриэбинэ этэ. Онно дьэ Апанасьевтар диэн, үһүн диэн, Дьөгүөрэптэр диэн элбэхтэр этэ онно. Ыстаарыһын диэн, үксэ ыстаарыһыттар. Этэ. Мин билэрбинэн, оттон Дьөгүөрэптэр буолла тигинэстэр да тигинэстэр диэн хос ааттарынан да ааттыыллар этэ. Онтум Дьөгүөрэптэр эбит. Оттон дьиэ кэргэҥҥэ хаһыс оҕоҕунуй? Мин дьиэ, дьиэ кэргэҥҥэ убайым кэнниттэн Мин 41 сыллаахпын мин. Убайым 34 сыллаах этэ да, 33 сыллаах очо Миитэрэпкэ иин суохтаах оскуолаҕа киирбитинэн онон. Михаил Егорович Хаппытыан аптыын Майаҕа үөрэммиттэрэ, оттон Хаптаҕайга үөрэммиттэрэ. Оттон мин буоллаҕына Моорону бүтэрэн баран Хаптаҕайга бэһис кылааска үөрэн да киирбитим. Хаптаҕайтан сэттиһи бүтэрэн тырахтарыыска үлэлээтэ оттон тыраахтырга грузчиктыы сырыттаҕым дии Оттон кэнники тыраахтыр курсун бүтэрэн Микрофоҥҥутун чуть чугас тутуохха эрэ, баҕар иһиллиэ Тыраахтыр курсун бүтэрэн Майаҕа. Сельхозтехника бүтэрэн тракторист элэмэтэ буолбутум. Онтон араас үлэ үлэлээтэҕим дии. Этээн сэттискэ үөрэммит киһи мончуорда гиннэ диэн ким омуоһа Владимир Баһылайабыс остуолбаатахтарына дьахай куттанар этэ. Амуоһа Владимир Васильевич төрдө Наахара биһи тохтоһуттарбыт дииллэр Макаров Никита Көстөкүүнэбис бииргэ үөрэммиппит Хаптаҕайга эттиһибит эрбиппит Оттон кинилэр үөрэҕи ылланна үөрэххэ барбыттара. Никита Көстөкүүнэбис быраас үөрэҕин бүтэрэн рентген кэнники рентген уоллахтаабыта гиннээбитэ. Оттон уоллара Һааска баар ол төрүттэр эриэтэ ким диэки. Арыы былыргы арыы хобуотун таһыгар олорор Сааска. Макаров Александр Никифорович аҕатын аатын ааттатар. Ото Никииппэр эмээххинэ Уус Алдан туох сыырдаах этэ. Киэскэ улахан уол кыайан үөрэммэккэ туоҕу кыамматтар оскуолаларыгар кими орто бэҕэ үөрэммитэ ол иһин ону билэбин бэрдиҥэннэн игиннэн сылдьан дьэ сыырдаах игин дииллэр онтум кимнэрим биэдьэлээх маамалара хыырда эбит Уус Алдан туохха баран Чурапчыга баран иһэн аара кини от сэбиэни таххааты кытта баар этэ. Дьэ, онтон Анатолий Егорович трактористар куурустарын бүтэрбитин байаҕа. Онтон кэлэн колхозка үлэлээтин. Оттоннук сразу трактор биэрбэттэр хас үөрэммит айы трактор биэриэхтэрэ да. Хайда үөрэнэргиттэн көрөн биэрэллэр сыһыаннаах. Ханна оскуолаҕа абухуун үөкии баран үөрэнэн бара тракторы туох туомна атыттары туох Тыраахтырга сыһыаннаах дьоннор үлэлээбиттэрэ мин грузчутунан иһдьибитим кэнники тыраахтырга. Оттон салгыы ханна үлэлээбиккитий? Оттон салгыы ханна үлэлээбиккитий? Оттон манна нэһилиэкпэр сырыттаҕым дии. Омуоһа буолка омуоһа буолка эн монтер буолан остолбоотаххаҕын диэн ол бэйэтин үлэтин омуһа Владимир Васильевич остолбоҕо кыайан таххыбаппар да сүрээйин дьахтыыра эҥин булла куттанан онно дьэ миигин дьэ тэһин Аҕыйах бириэмэ үлэлээбитим. Оччолорго эти барытын эттэххинэ урукку Лена да буола сылдьыбыппыт, саҥа олох да буола сылдьыбыппыт оннук барыта уларыйан кэнники туох Онтон Лена хопкуоса буолбуппут, оттон Леня хопкуос буолбуппут. Партиялар тугу туохтууллар да уларыйан иһэр барыта. Буккуллан да барар этибит. Дьэ, Клара Иннокентьевна тонен эн хаттан төрүттээххиний, мана кийииккин дуу эбэтэр олох олохтоох олохтооххун дуу? Мин кийиит буолан кэлбитим. Дьиҥинэн мин Моорукка төрөөбүтүм, Суола Мооругар. Онно ийэм Суусуна Елена Ивановна этэ. Онтон кэнники кини өлөн хаалан аҕам учуутал этэ, Майаҕа көһүкээппит. Майаҕа кэлэн ыал буолан элбэх оҕолоох ыал аатын Майаҕа ылан олорбуттара. Дьиэ-уот туттан, ийэм малярдыыр, аҕам Столярдыыр этэ промкомбинакка. Онно улахатыннара мин эрэ уонна барыта уолаттар. Бу Паалыскайга биир быраатым миигин батыһан кэлэн Бориса Петр Иннокентьевич олорбута өр. Ол олорон баран бараахтаабыта. Онтон мин буоллаҕына дьэ үөрэнэн 59 сыллаахха үөрэнэн бараммын Бүтэйдээххэ үлэлээбитим масло-собуокка, куоракка лаборанынан. Онтон буоллаҕына икки сыл дьэ маастар киэнигэр ыытабыт диэннэр Омскай куоракка бараммын икки сыл үөрэнэ бүтэрэн бу Павловскайга ыыттылар аны. Павловскайга холкуоска оччотооҕу холкуос. Онно дьэ биэс-алта пиэрмэтэ иһин үүт кэлэр да барыта туох илиинэн үлэ. Ол оннук үлэлии сылдьан маастардыы сылдьаммыт оттон эстафета буолар бу холкуоска эмиэ кэнсиэр ол-бу онно кыттар этибит. Онно бу Анатолий эмиэ кыттан дьэ ол иккиэн үҥкүүгэ кыттаммыт дьэ Эстэпиэтэ буоллаҕа дии куусапка куусапка бары сиэл тиэллэн симиллэн бүтэйдээх курдук сиргэ ыраахха кэнсиэрдии барбыппыт. Онно кэнсиэрдээн кэлэн дьэ үлэ-хамнас бөҕө буолан оттон онтон билсэ көрсөн барбыппыт. Ыал буолан олорон дьоммутун кытта биэс сыл олордубут. Ол тухарыттан Оҕолоннубут, алта оҕолоохпут, үс кыыстаахпыт, үс уоллаахпыт. Бары үөрэҕи ылан үлэлии сылдьаллар исписээлинэстэринэн. Уонна сиэттэрбит уонтан таххалар, хос сиэттэрбит эмиэ уонтан таххалар. Соннук билигин хос сиэттэрбит бары уолаттар Үксүлэрэ пиэрибэ кылааһы бүтэрээри сылдьаллар билигин. Онтон өссө хос сиэттэр бааллар. Дьонно кэллэхтэринэ да кыратык көрө түһэн бараммыт уонна кырдьыы быһыытынан кыайбат буоллубут. Урук сиэттэрбитин барытын оҕолоон кэлбиппит. Аҕабыт буола тырахтарыыс буолан ыраах дьон Мурскай уобаласка тиийэ баран от пресстиир этилэр, талахха киирэн үлэлиир ити арыыга. Үлэтэ оннук үлэлээбэккэ олорбута уһуох хортуоппуйга үлэлиир, заправкаҕа үлэлиир, чэ барыта оннук кини баран иһэр, ыытан иһэллэр буола. Онон аҕабытын оттон туох эрэ курдук көрөбүт, хаһан эмит көрөбүт, Оһохпут оччотооҕуга оттуллар оһох, дьону ол мас хайытан ити оҕолор дэлби бэйэлэрэ үлэлээн-хамсаан, улаатан үлэһит буоллулар. Уоннаттан тугу кэпсиэхпиний элбэх оҕо иитиллибит буолан мин бэйэм оҕолорум эмиэ элбэхтэр, урукку бырааттарым эмиэ элбэхтэр уонча оҕолор. Ол оннук оҕоттон оҕоҕо үлэлээн-хамсаан. Дьэ ол маслохобуоттан мин уурайаммын, оҕолонон уурайан тымныйбыккын диэннэр олох тохтоо диэннэр тохтото кээспиттэрэ. Инньэ гынан манна детскэй балыыһа баар этэ, онно үлэлии сылдьыбытым. Түөрт сыл онно үлэлээн бараммын аны детскэй балыыһабыт сабылла хаалбыта. Ол хабыллыбытын кэннэ аны туохха кэллим. Манна сопхуос буолбута. Ол сопхуоска столовай баар этэ. Дьэ ол остолобуойга уонча сыл үлэлээтим. Бу Паалыскайга ити кулууп, ити уопсай дьиэ игин тутуллуутугар барытыгар үлэһит бөҕө кэлэр, Майаттан пыымкаалар игиннэр. Манна пыымкаалар дьолоро аһатан ола киэһэ барабыт. Онтон ол быыһыгар кэнники өссө самодеятельноска кыттар буолуом. Дьол балалайканы тыаһатар буолан онон кыттан онно аҕабыт оҕолорун көрөн хаалар, сүөһүтүн көрөн хаалар. Бэйэ ол оннук. Кыыһырсыбакка оннук иллээхтик, үчүгэйдик олоро кэллибит. 60 сылы быһа олоруу диэн кыыһырса-кыыһырса дьоннор олорботтор оннук. Онон оҕолорбут бары ото үлэһитэ үлэҕэ игин үөрэннилэр, оҕуруот игин үлэтигэр, сүөһү киэниэр эмиэ сүөһүлээх эрдэхпитинэ сылдьар этилэр, билигин кырдьан хаалан сүөһүлэм сүөһүбүтүн эспиппит. Но олох хойукка ылы сүөһүлээх этигит. Хойукка ылы сүөһүлээх этибит. Оннуттан аҕабыт үксүн сылдьар этэ. Мин ыаһыҥҥа сылдьабын. Онон тугу да үлэлээбэтэҕим диир ити сыыһа арааны ыраах сиргэ барытыгар Амманан игин барытыгар окко сылдьыбыт киһи от бирииһигэр игин. Онон дьиэбитигэр аҕыйахта да көрө курдук этибит кэнники. Уоннаттан тугу кэпсиэхпиний үлэлээн ити барыта үлэбин кэпсээтим. Остолобуойга туох да үчүгэй бөҕөтүк үлэлээбиппит. Антон ыал буолуоххутуттан манна Павловскайга олорор. Ыал буолуохпутуттан ыла дьоммутугар 5 сыл дьоммутун кытта олорон баран дьиэ туттаммыт дьэ ити кинилэр аттыларыгар Ынах Күөлүн уһугар дьиэ туттан онно олоробут. Билигин олорор. Билигин олоробут дьиэ олорор сирбитигэр. Оннук. Уонна тэһииргэ барар туох суох. Эргэ дьиэбит Бөтүрүөптэр диэллэрэ. Бөтүрүөп Гаврил Михайлович оҕонньор бу мин төрөөбүт дьиэм диэбит этэ. Билигин эргэ дьиэ турар дии Павловскайга. 25 сыллаахха атыылаһан аҕал ат купуруйан быраата туохха Бэстээххэ олорор Голусов Григорий Васильевич диэн туох нуучча Куприян диэтибит билигин Миирэлэ олоро дьиэлэригэр олорбуттара билигин көтүллэ илик дьиэти Григорий Баһылайабыс олорбут дьиэтэ. Ол Голусов Григорий Васильевич 25 сыллаах диэн хаһан аҕалан туруорбутун түһэрбит биһи онон Ерхан көтүрбэппит адьас көтүрүн дииллэр да дьон олорбут онтон дьон буола итиннэ олорон үүннэ киһи бөҕө буолан таххыбыт сирдэрэ киһи барыта олорбута эдьиийим ким онноор олордум мин инньэ диир этэ ким ким Мария Марияла ити Сиидэрэбэлээх маамалара Матурьона Евдокимовна инньэ диир этэ. Хотуттан кэлэн баран, кэлэн итиннэ олорон дьиэ-уот туттан оҕолорум дьиэлэннилэр диэн эдьиийим инньэ диэхтиир этэ. Ото ол аймахтара ээ туохтарынан аҕаларынан сыссыыгыттар. Сыссыыгын Бааскалааҕы аймаҕыргыыллар этэ. Онтон сыссыыгын Бааскан төрөөбүтүнэн Апанасьев эбит Лоонтука эһэтин фамилията ыллан Сысыгын буолаллар Сысыгын биэдэ Майаҕа баар быһыылаах оҕолоро Бааска билигин ханна манна ханна манна чугас баар быһыылаах Сысыгын Бааска Клара Иннокентьевна Анатолий Егорович быйыл эһиги ыал буолан олорбуккут бур-бур буруо таһааран Саха ыала буолбуккут дьэ 60 сылын туолар эбит Ол туһунан бу свидетельство 1962 сыллаахха сэтинньи бэһис күнүгэр эр-ойох буоллулар диэн наһаа үчүгэй бу свидетельстволаахтар. Бу ханна дьэ бу свидетельствоны ханна ыллыгыт? Павловскайга да? Павловскайга манна эргэ кулуупка онно хонтуора баар этэ. Ол онно биэрбиттэрэ бу манна. Дьэ уонна олоххут устата бу Дьэ уонна олохпутуттан иннэ сыбаайбабытыгар буоллаа манна дьэ Оконешников Дмитрий диэн Оконешникова Екатерина Степановна убайа баар этэ уонна ким Терентьев Михаил Павлович Рыбочков дьэ олор быал комсомольскайда оҥоруоҕун диэн комсомольскай сыбаайба буолта эдэр ыччаты мунньа. Онтон кэнники иккис күнүгэр кырдьаҕастарга аймахтарга диэн буолбута. Дьонун бурдук буруо таһааран олордохпут дии. Оннук. Онтон ити ким босойо олоро эрэ. Арыы хобуота итиннэ турут. Старостин Юрка. Олорбут сири урунна масло баар этэ дьонно биирдиэҕэ икки күнү быһа сыбаайбалаан. Ааһа. Аты дьэ бу биэһин сылгытыгар наһаа үчүгэй Ытык ыал диэн улуус бочуот кинигэтигэр киирбит эбиккит дии. Биэһин сылгытыгар. 10 сыл анараа өттүгэр, 9 сыл анараа өттүгэр буолар бу дии. Онтон дьэ оҕолоргут билигин ханна баалларый? Тугунан дьарыктаналларый? Улахан кыыспыт Антонина Анатольевна университекка үлэлиир, үс оҕолоох, үс сиэннээх. Онтон иккис кыыспыт буолла НБК-ҕа үлэлиир, ити Колялыын Ньурбутов Колялыын иккиэн Санкт-Петербург үрдүк үөрэҕин бүтэрбиттэрэ. Онтон кэлэн үлэлии сылдьар. Коля операторынан эмиэ үчүгэйдик үлэлии сылдьан бу биһи кыайан олоруо суохпут диэммит ыҥыран ылбыппыт. Онтон ыла ити барбакка манна үлэлии сылдьар. Онтон кыра кыыспыт буоллаҕына Дворец детства хореографтыыр. Уонча сыл буолан эрэр. Эмиэ үс сиэннээх, икки оҕолоох. Оннук. Бары куоракка сылдьаллар. Уолаттарым манна бааллар. Анатолий Анатольевич ото урук тутуу киэнигэр үлэлии сылдьан баран билигин ити школа үлэлиир. Николай почтаҕа үлэлиир. Улахан уолбут буолла ити кыайан инбэлиит буолан Уус Алдаҥҥа үөрэнэн ахсыһы бүтэрэн баран, онон ити билигин маҕаһыыны тута сылдьар. Маҕаһыыҥҥа үлэлээбитэ оҕо эрдэҕиттэн олох. Ол иһин онтон барыан баҕарбат. Маҕаһыын оччотооҕуга барыта илиинэн үлэ уонна барыта куул, мас дьааһык да, таҥас куул да барытын ону сүгэн көтөҕөн кэлбит киһи. Ол иһин ола иккис дьиэтик курдук саныыр. Көрөр-истэр. Оннук. Оны дьэ Клара Накитьевна, эн играй гармоннарга өр сыл балалайкалаабыт. Четвертун чехыл буолла. Ол сылынан иһин ыла сылдьыбыппыт. Үчүгэй бөҕө туох даҕаны дьиэттэн соччо тутуллубаккаан хомунан иминэн дьэ бара охсоҕун. Кэлин диэтилэр да. Үчүгэй бөҕө Покровскайынан диэн бу Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэгин иһин сылдьыбыппыт барытын. Майаҕа кытта, куоракка кытта куоракка иккитэ да үстэ да киирэ сылдьыбыппыт. Онон сэргэхсийэҕин даҕаны үчүгэй уоннаттан дьиэҕэ иһин көмөлөһөр киһилээх буола сылдьар буоллаҕым дии. Оҕолор улаатаннар, бу аҕалары көмөлөһөн оннук сылдьа. Туох даҕаны ол эмээххиттэр билигин суохтар, аҕыйах хааллыбыт. Онон сэргэхсийии баар. Мин эдэр ыччаттарга ол этиэм этэ олох балалайканы сэргэхситэн оонньуо этилэр. Туохтаамна бу Паалыскайга биһиэхэ эрэ баар этэ, Мэҥэ Хаҥаласка. Инньэ дии-дии ыҥыра тураллар этэ. Ону сэргэхситэн Үөрэтэр киһи баара буолла иһин оттон оонньуу этилэр буолуо. Биһи үөрэппэт буоллахпыт дии кыайан аны. Онно Ким үөрэппитэ эһиэхэ балалайканы? Биһиэхэ мин аан бастаан ити Владимир Титович олорбут сиригэр дьабылга олоро сылдьыыппыт аҕам учууталлаан. Онно аҕабын кытта дьэ кинилэр бары музыканныыллар этэ. Онно көрөн, истэн, хайдах эрэ чэ үөрэниэх, үөрэниэх баҕа баар буолан балалайканы эрэ оонньуур буола хаалбытым. Онтон ол манна кэлбитим Владимир Титович манна баар арай, сэсиэт эмиэ олордубут. Дьонно олох хайаан да оонньоо диэн этэн, кырдьаҕастары билиһиннэрэн дьонно оонньоотубут. Аан бастаан өссө ырыаны кытта оонньоон кырдьаҕастар бары ыллыах быһыылаахтар этэ. Үҥкүүгэ кытта тэриллэн Любовь Михайловна кырдьаҕастар Туохтара наставниктара этэ. Кини дьэ арааһынай ырыаны дьэ үҥкүүнү онно сыанаҕа оонньотор этэ бырааһынньык аайы. Ол оннук тэриллэн барбыта барыта. Оннук билигин буоллаҕына суох кырдьан хаала ханна да барар суох. Аҕабыт Төрдүнчэ сыл оонньоотоххут оонньоон, оонньоон кэлэн. Ол хаартыскалара барыта баар көрөргө үчүгэй баҕайы. Эстафетаҕа хас төгүлүн? Оо, эстафетаҕа барытыгар кыттар. Онтон ыла эстафета аайы барабыт. Куруук дипломан эбэтэр лауреат буола кэлэбит. Үөрүү бөҕө буолан кыайыы-хотуу буола кэлэбит. Ханна да суох буолла, дьэ ону биһи оонньуубут. Онто кэнники этэбит ол дьэ кырдьаҕаста туоруо да этибит диибит да. Ону суох буоллаҕа дии. Аҕабыт иллэҥ бириэмэтигэр өтө билии хаһыаты ааҕар, хараҕым ыалдьар дии-дии хаһыаты ааҕар, солуну ини, оттон кини билэр, телевизоры көрөр. Уонна хаамар давлениелаах буолан. Мин буоллаҕына ол иистэммитэ буолар этим урук. Эдэр сылдьан ону таһынан дьол бу хоруоҥканан сыһыаран, хоруоҥканан илин кэбиһэр игин оҥорор оҕолорбор сиэттэрбэр. Кэнники хараҕым көрбөт буолан һоох туохха да сыстыбат буоллум, сылдьабын маннык. Оттон эһиги эт саастыыгыт дуу, эбэтэр туохтааххыт дуу? Э, 2 сыл, 2 сыл балыс. 2 сыл балыс. 39 сыллаахпын дии, 39 сылы былдьаһар миигиттэн да, ото уруккуга 41 сылын сылынан барбыт. Онон 2 сыл балыс. Дьоттон Оннук эһи ыалга били холобур хүрүннүүр киһи аҕаҕыт буоллаа дии. Аһаа, салайан, дьаһайан, илдьэ сылдьар дьиэ кэргэни аһатан-сиэтэн Анатолий Егорович биллээ дии. Ону оннук. Аһаа, ону дьэ дьиэ кэргэҥҥитигэр туох үгэстээххитий? Тоҕо эмит бырааһынньыктары тэҥҥэ ылаҕыт дуу, эбэтэр туох эрэ наһаа үчүгэй били нууччалыы эттэххэ традициялаах буолуоххут дии. Оҕолорбутун кытта бырааһынньыгы барыларын тэҥҥэ түмэр курдук бырааһынньыгы ылааччыбыт. Сайын тыаҕа, кыһын ото диэбитэ саҥа дьыл ылабыт. Уонна ити кыра бырааһынньыктары оччолбоппут. Оннук. Оҕолор онно үөрэллэр ахан, сиэттэр игин бары куораттар тахханнар ото үөрүү бөҕө буо. Уонна буоллаҕына дьэ хаамай үөрүүлээх күннэрэ хортуоппуй олордуута, хортуоппуй хостооһуна, онно сүүрбэттэр тахха буолаллар муһуннахтарына. Туох да үөрүү-көтүү бөҕө онно. Барыта хостоон хайаан барааччылар. Сиэттэр онон бары ото билигин үөрэхтээх үлэһит дьон буолан эрэллэр. Сорохтор медиктэр, сорохтор ити көмүс игин диэҥҥэ үлэлииллэр. Онон улахан сиэттэр бары үлэһиттэр, аны кыралар барыахтара буоллаҕа дии. Главное это дьиэҕэ киһи бур-бар дэспэккэ ол кыра кыыһырсыы диэн ону киһи аахсыбат. Кыра кыыһырсыыта уо дьиэҕэ эмиэ олорбоккун. Хайаан да баар буолар, ону то көннөрсөн хайаан бу киһи таххан бара хаалааччы мин туохтаатахпына ону иккиэн уоскуйан дьэ туох да буолбатаҕын курдук буолан киирэбит. Ону иккиэн оттон элбэх оҕолоох дьонтон улааппыт буоламмыт бэйэбит оҕолорбут эмиэ элбэхтэр. Ото бу 60 сыл тухарыттан олох дьиҥэр тус-туспа дьон холбостоххут дии. Но дьэ хаамай чугас дьон бэйэ-бэйэҕитигэр эһиги кэргэҥҥитинээн буллаххыт дии. Оннук. Оттон дьэ оҕо иит Анатолий Гурьевич ыйытыахха. Оҕо иитигэр иитиитигэр дьэ биэс оҕолоох аҕа эн санааҕар туох саамай сүрүнүй оҕо иитиитигэр, уол оҕо иитиитигэр, кыыс оҕо иитиитигэр? Уол оҕо аҕатыгар чугаһаабат. Маматыгар мамаларыгар чугастар, кыргыттар хата аҕаларыгар чугастар курдук. Көрөбүн, онтон мин бэйэм ханаабын этэбин. Онтон Клара Никентьевна барыта хатыырба. Ону туохту киһиргэтэн хайаан да эппэппин уопсайынан оттон наһаа элбэх оҕо үөскээбит буолан аҕыйах буоллахпытына өссө тэһийбэт курдук буоллар диэхпин баҕарабын. Өһүргэммэт ини. Бэйэм инньэ дии саныыбын. Оттон биһиэхэ наһаа элбэх оҕо суоҕа бэйэбит аҕыйахпыт ба. Убайым Николай Егорович киномеханик этэ, оҕолору үөрэтэр этэ, бэйэтэ сатыырынан. Онно Ону этиэхпин баҕарым, убайым ото мии киһи оҥордоо дии. Кини үөрэттэрэнигинэн мии киир диэбитэ да мин ол кини механик киэниэ туох да тугум да тардыспат онон кини механик киэнин быраҕан таххыбытым икки үөрэнэн бараммын тугу барыта электричество ну пахаймын адьас сатыы оһохпун диэн Оһаҕана пленканан дьулҕоон улахан пленкаларына киинэ көрдөрөр буолуохтаах. Туох ото убайым барыны барыны бары туохтуур этэ убайбын киһиргэтэ пепин барытын туохтуу сатыыр этэ оҕолору киинэмэхээнньиккэ үөрэтэ сатыыр иһин гынар тону кими ким Нина куру тахтааччы Нина Иннокентьевна Испирдиэнэбэ оҕонньоруна ким диэн эбитэ буолла билбэттэ Кусумпу кыыһа диэн ааттыыбыт биһиги кусумпулар диибит. Оҕонньор кырдьаҕас оҕонньор хара өлүөр дылы уолугар сүүһү көрө туохха таххаһаахтыыр этэ, суон сүүһү көрө таххар этэ оҕонньор Лэгэнтэй. Онно оҕонньор бассаахтыыр манна тэһийбэт бэһиэттэригэр айдааралларын оҕонньор туохтаабат. Ону уолун кытта курут хубан сүүһү көрө туохха таххар этэ тыаҕа. Онно дьэ балыктаан эҥиннээх алгыҥҥа сылдьан оҕонньор сүүс сааһын чугаһатан баран бэйэтэ симиэрдийэ бараахтаабыта оҕонньор. Олор биһи төрүттэрбит ньөрүктэйэллэрбит дэһэллэр этэ билбэтим ону туох төрүттээхтэрин ол испирдиэн кимнэри испирдиэн испирдиэ нэптэр быһылаах этэ сыыһа өйдөөтүм фамилиялара Эрэ Клара Накинчина тыаһынааҕар биэс оҕо ийэтэ оҕо иитиитигэр туох сүрү? Алта оҕо дии. Ээ, алта оҕо. Алта оҕо иитиитэ туох буолла? Үрдээх бэйэ-бэйэлэрин кытта оҕолорун көрсүһэн хайаан. Онно бу аҕабыт суох буоллаҕа дии, ону аһаас буолла да хайыһарга таххыһабыт. Уруу ото оскуолаҕа хайыһардыыр буоллаҕым дии. Ону хайыһардата таһааттыыбын. Бары субуруһан таххаллар. Бары тэбис-тэҥҥэ таһырдьа үлэлиибит. Ол иһин оттон маама да маама дииллэр баа. Бары бииргэ сылдьабыт туохха барытыгар. Оттон мин бара бииргэ төрөөбүттэрим чыыста бары аҕабыт музыкант буолан бары музыканнар, бары ырыаһыттар. Хаамай дьэ биллэр-көстөр ол кыра балтым ол балерина куоракка үлэлии сылдьар. Борисова Попова диэн. Оннук. Уонна барыта уолаттар буолан, ол уолаттары кытта эмиэ тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэн хайаан, сүөһү көрөн, уолаттар үлэһит бөҕө этилэр. Билиим буолла онтон аҕыйах хааллылар дьэ. Оҕо иитиитэ диэн уруккуга үчүгэй эбит дии саныыбын мин. Билигин ыарахан дии диибин. Уруккуга киһи тылын истэллэрэ, олбуор таһыттан таххан барбаттар олох. Төрөппүт кэмитиэтинэн үлэлиибин, онно буоллаҕа түөрт чаас буолла да. Туоҕа электричествэни уматаллар хараҥаҕа уонна кыһыл былаах таххар. Кыһыл былаах таҕыста да оҕо таһырдьа таххыбат. Зонанан инньэ гынар этибит. Уонна зонанан ыаллары кэрийэн дьэ көрөр этибит. Хайдахтарый бу оҕо уголоктаах дуу, туспа оронноох дуу дьэ барытын ону Владимира Марфа Марфа Николаевна оло ирдиир. Ый аайы дьону дакылааттатар кимэ һырыттыыр, ханна һырыттыыр. Ону оҕолоохпут диэбэппит, онно барытыгар толорон үлэбитигэр эмиэ сылдьан. Оннук эппиэтинэстээх үлэҕэ буолар үчүгэй эбит. Кыыста барытыгар сылдьаҕын, ыалы барытын билэҕин. Онон оҕо иитиититтэн үчүгэй үчүгэйдик кэпсэтэн-ипсэтэн ииттэххинэ оҕо бэйэҕин кытта тэбис-тэҥҥэ балыс, быраат курдук буолан сылдьаллар. Дьиэ кэргэнинэн хамаанда курдук. Хамаанда курдук буолар. Оннук. Ото бу аабыт окко сылдьар баа, оту булар, онон сүөһүлэнэбит. Онон элбэх сүөһүлэнэ сылдьыбыппыт. Ото суох буоллахпына ханта сүөһүлэнэ. Оннук. Дьэ бары үүт ас буолан дьэ үүт аһынан улааппыт оҕолор. Сиэнниин, оҕолордуун. Онон ото эдэрдэр олох оҕону үчүгэйдик иитиэхтэр билин наар детсадка найылаан кэбиһэбит. Ити детсадка туохтуур эмиэ куһаҕан, эмиэ көмөлөһүөххэ наада буолар детсадтарга, оскуолаларга. Били хайын дьэ оҕо бөҕө таах уулусса барыа. Ону ыла дьиэҕэ үлэлиир гына үөрэтиэххэ наада дии саныыбын мин. Оннук мин хайа ханна да баралларын оло өйдөөбөт этим оҕолорбут кыра эрдэхтэринэ. Онтон кэнники оҕуруот дьэ үлэтигэр барбыттара. Сорохтор кыргыттарым дояркаҕа. Онно буола дояркаҕа бараммыт кыра кыыспытыгар өссө ынах ыаһар этибит. Бу аҕабытынаан икки сарсыарда бары ынах ыаһан кэлэбит. Пиэрмэҕэ кини сэттэ да оҕус ынаҕы ыыр. Ону ыаһан кэлэбит. Хаххахтаахха буоллун, ол күөл уҥуор буоллун. Онтон оҕуруокка киирдилэр, аны үлэ кэнниттэн оҕуруокка киирэбит. Сыыс отпоҕо билбэт. Ону ол сыыс оттоһу киирэбит. Барыта оннук тэбис-тэҥҥэ сырыттаххына оҕо оҕо буолар. Бэйэҥ холобургун. Аһаа, оннук дии саныыбын мин. Тугуну бу Павловскайы олох мин киниит буолуохпуттан билэбин бу туохха олох барытыгар бу ой бэскэ дылы олох дьиэ суох этэ. Бу барыта дьиэ дии. Ол онно дьэ та сылдьан эккирэтиһэн уу кэллэҕинэ дьэ бары ууну көрөн истэн оннук улааппыт оҕолор. Оттон дьэ бу саҥа ыал буолбут дьоннор кэлэн туох диэн сүбэлиэн этэй? Холобур, бу ыал буолбут дьон биллэн туран тус-туспа дьоннор холбоһоллор, бары икки туспа иитиилээхтэр. Ону дьэ хайдах эһи бу 60 сыл тухары бииргэ ыал буола олорор кистэлэҥэ туохха сытарый? Оттон ити ыал буолбут, саҥа ыал буолбут дьоннор бэйэ-бэйэлэрин таптаһан, сөбүлэһэн иһин ыал буоллахтара. Уонна оттон ол-бу кыырсыыны, дьэ оҕо көрүүтэ ыарахан, бастаан буолар. Онно көмөлөһөр киһи суох буолла, эмиэ кыыһырсаллар. Онон иккиэн олох көмөлөөн тэбис-тэҥҥэ сылдьаллара ордук дии саныыбын. Тугуну биһиэхэ туох да оннук улахан кыыһырсыы суох этэ. Тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэн, тэбис-тэҥҥэ сосисраахтардаах этэ, онно олорон баран мас тиэйэ барабыт оҕолордуун иинниин. Онон олох тэҥҥэ сылдьан, бэйэ-бэйэни сүбэлэһэн Сылдьыахха наада дии саныыбын мин. Кэргэн киһини билигин мин иһиттэхпинэ бары аҕыйах ый буолан баран арахса хаалаллар. Итинник диэн ити сыыһа олох сыыһа дии саныыбын. Оттон хайдах даҕаны кыыһырсыбыт иһин киһи арахсар туоҕа да суох буоллаҕа дии. Ол хаҕан оннук өйдөбүл да буоллаҕа дии. Олоруохтаах. Олоруохтааххын хас даҕа буолу соһо сылдьаҕын. Көрдөрө бар хайа бараларын илдьэ бараҕын. Оннук. Онон олох үөрэнэ хаалбыттар. Билигин оҕолорум оннуктар бэйэлэрэ эмиэ. Ыстаалынны киллэриэххэ наада Отон барыларын бэрээдэктээн алта оҕо диэн кыра буолбатах Алта оҕо элбэх буоллаҕа дии. Ыстаалын оҥочо элбэх ба. Ыстаалы киллэрдиэ күлүгүнэллэригэр дылы. Ыстаалын ото тутан хабан иде ото ту сут чулхаҕына дьон боҕо аһаан сиэн бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн Тэммин кылларын экиэнсиэннэ тугу эбиэхпин баҕарабын бэйэ-бэйэни өйөһүөххэ наада. Кылларын экиэнсиэннэ мин кыыһыра кэллэхпинэ кини кыыһырбат. Мин туох да бурдуркуу сылдьар этим, оттон кэнники иһин кыыһырбат киһи ханна кыыһырыай бурдуркуу диэххиний. Оннук Онно онно мин оҕолорго тугу дакылааттыахпыный уопсайынан бэйэ-бэйэлэрин өйөһүөхтэрин наада. Аныгы үйэҕэ адьас онно-манна сылдьаллара баһаам буолла. Сырыттыннар үөрэнниннэр. Онно мин туохтаабаппын, тутуспаппын. Ону бэйэ-бэйэни убаастаһыахха наада диибин мин, улахан этиим оннук. Уонна главнай ыалдьыбаттара наада. Ыалдьалларын көрдөрөн, адьас кистии сылдьыбакка ыалдьыбыккын көрдөрөн үчүгэй буолан истэххинэ олох бэйэтэ хааман баран иһэр. Мин бэйэм инньэ дии саныыбын. Арыы хобуотугар онтон эмээхсиним үлэлээбитэ бу киһи арыы хобуотугар сэбиэдиссэй буолаары гынна быһыылаах дии күлүү гыннааччылар табааллар этэ дии дьиибэлээн тос араас тыл тыллаах баһаам ба маһынан маһынан оттуллар оччолорго илиинэн билиин илиинэн эриттэр эрэ суох ким да эрийбэт сону оннук үлэлээбиттэрэ былыргылар адьас ону мин былыргылары поддержкалыыбын инньэ дииллэр кырдьык баары үлэлээн адьас илиинэн үлэлээн аны Дояркалар хордоохтору ынахтара бара ааллар, баран төрө ааллар, аны онно булан аҕалыаххын наада. Ээ, дояркалары убаастыыбын мин адьас пиэрмэ үлэлээбит буолар. Ийэм эрэйдээх инньэ диир этэ дояркалар саамай үлэлээхтэр убаастаах өйдүүн диэн. Ийэм ото иһин пиэрмэ үлэлээтэ дии. Үлэ буоҕуну сут-сыл хаҕына адьахай. Убайбына кутуйах хаһаастыыр этибит. Аты сиргэ баран кутуйах хасааһын буллахпытына адьас кутуйах хасааһа дьахай ыбыраас буолар эбит адьас сиэмэтин адьас тугун ылан иһэр эбит уонна ону ону саамай дириҥ сиргэ кистиир эбит. Ону хайдах хаһан булаҕыт? Ону туох оччолорго даҕаны туох бар ба ити мая барар линия ол проволокатын буламмыт онон дьөлөннөн уонна хантан булуоххун кыайан булбаккын эрэй эрэй иһэр этэ хороҕор атыны хас да сиргэ оҥорор эбит адьас хаһаанар сирин оннук биир эмэ сиргэ түбэстэххинэ дьэ үөрүү да үөрүү буонна эдьэс си бурдук бурдугу эдьэс хаҕын ылан иһэр эбит бэйэтэ хаһааннарын кыһын сиирин ону буллахха дьэ үөрэҕин аҕай аҕалар элбэх куул аҥаарын курдуу булаҕын хаһаанар аҕай эбит хаһыа да буолан хаһааналлара була ону булан бучча үөрэн өлөн хаһан да оннукка түбэспэтэх диэн убайбынан дьэ онно биирдэ түбэһэн хараҕар адьас кыра оннук бакым бай ханна эрэ дьэ тугу эрэ дьэ кини киитэрэй бай. Эмиэ эрэй үөрэтээх диир. Оннук түбэһэн адьас үөрэн, ээ үөрэн өлө сыыспыппыт убайбынан Куолалыын. Тааска тарданнар диэн Оччолорго таас, таас буолла. Аны тукутук хос-хос сорохто хатыыр дьон ол туохтуур бытаххай гына мээккэлиир гына дьэс тугун итаахын манна чугас-чугас гына оҥороллор. Дьону эмиэ хатыыр ол бугуус дьоннор оннук оҥороллор биһи онно хатыахпыт да суох ба бөдөҥ баҕайы гына атыны атыҥҥа булан баран бөдөҥ баҕайыны чаҕалан син биир буһарынан сиим боччолорго туох хантан да булуоххунуй оннук кэлэ сылдьыбыта оннук кэлбэтэр бэт этэ оннук үйэ Оҕолорго оттон тугу этиэхпиний главное есть ыадьымыахтарын наада, көрдөрөн иһиэхтэрин наада, кистии сылдьыбакка. Арааһына ыарыы арааһына куттал ыарыыта диэн иһин диэн атаҕын атаххын да өлөрөҕүн атаххын тоһоҕоҕо дьөлөттөөн барар кистии сылдьаҥҥын оттон саразыанньа да барар иһин да туох барыта баар оннук буолбатыннар эрэ оҕолор үчүгэйдик бэйэлэрин көрүнэ сырыттыннар адьас мэликтээбэккэ мэлик билигин да мэликтииллэр урут да иһин кыра буола сылдьа иһин мэликтии сырыттахпыт оройбут кыра ама ааспытын аанньа Оҕолорго онто тугу үгүһү лахсыйыахпыный, главное ыалдьыбатыннар эрэ, үөрэҕи ыллыннар, бэйэ-бэйэлэрин өйөстүннэр диэхпин баҕарабын. Кларина Кентьевна эдэр ыалларга баҕа санаан нэһилиэкпит ыччаттарыгар, олохтоохторугар, ытык кырдьаҕастарыгар. Эдэр ыалларга баҕарыам этэ Араас ыал буоллулар да үчүгэйдик, иккиэн сүбэ-ама быһыытынан уонна убаастаһан олордуннар диэммин этиэм этэ. Ыараханы киһи наһаа туохтаабакка, син иккиэн үлэлээтэххинэ барыта кыайтаран иһэр. Ону олох наһаа кыыһырсаллар дьону кыыһырсыбаттарыгар баҕарыам этэ. Кырдьаҕастарга буоллаҕына ыалдьыбатыннар, өссө үйэлэрэ уһаатын диэммин этэбин. Онто билигин бары оһоҕотохтуу олороохтууллар. Ону оннук ыалдьыбакка үчүгэйдик олордуннар, сүбэ-ама биэрдиннэр эдэрдэргэ диэммин баҕарыам этэ. Уонна тугу этиэхпин үгүһү Клара Иннокентьевна, Анатолий Егорович, бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтал буоллун. Олох ыалдьымаан, кытаанах доруобуйаны оҕолоргутугар, сиэттэргитигэр эһиги оттон олох устата үтүө холобур буолар буоллаххыт дии. Онтон оҕолоргут сиэтэргит тапталларыгар уйданан өссө уһун үөрэнин. Мантан күһүн 60 сыллаах һыбаайбаҕатын дьэ үөрэ-көтө көрсөргүтүгэр. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, дьэ Клара Иннокентьевна, Анатолий Егорович эппиттэрин курдук, дьиэ кэргэн диэн бу икки тус-туспа киһи олоҕо буолбатах, бу сыалай хамаанда оҕолуун, кэргэнниин, ийэлиин, аҕалыын бу барыта уопсай хамаанда үлэтэ. Дьиэ кэргэн буолуу эмиэ үлэ буоллаҕа дии. Онон то биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал, аныгыскы көрсүөххэ диэри.